Molweni nto zakuthi, molweni bahlobo bam, molweni bantu baseMzantsi Afrika. Bantakwethu niyazi andincume. Bendimamele ngomgqibelo kwinkqubo kaGudla Batshakazi kumhlobo wenene. Eyona nto endincumisileyo nto zakuthi, ndincunyiswe into yokuba emveni kokukhubeka nokuphoxakala kwethu kumhlobo wenene apho besivakalisa ukungaxoli, ndithande into inye nto zakuthi, ngufishi lo nonja naba nto zakuthi, ngufishi nonja nomntwana omgquba basemhlobo wenene bekungomgqibelo. Ndifuna ukuthi enkosi, ndingomnye wabantu ndandike ndavela ndicela uNozewu uDJ Pastor ndisithi makasondele ngaphambili azocela uxolo kumazwi awawathethayo. Kodwa ke namhlanje ndincunyiswe into yokuba inkxaso esiloko siyikhalela kumhlobo wenene, masithi xa kukhona into eyenzekileyo yabe intle siyincome. Kunjawunje oku sibonakalise i-appreciation kumhlobo wenene. Ndibulela ke uMonwabisi Bangi, uGudla Batshakazi lowo, ndibulela umntana omgquba, ndimbulela uFish othi ke asoloko ethe rhoqo ezamela intoba unja mayibe ngumuntu esi-understandayo intoba sinako ukuphila naye, esibonisa ke ekwasifundisa nendlela zokunikeza abantu abafana nonja lo uthando. Enkosi Fish, enkosi mfana kuthi, ndiyayiphinda lento kuyibulela. Enkosi mhlobo wenene, enkosi Mr. Bala kumhlobo wenene. Siyabulela nakwi-management ukusibonisa into yokuba nani iliso lenu liyakwazi ukubona umsebenzi omhle owenziwe ngomnye uzakwethu. Sithi enkosi ngaloo nto. Futhi ke kunjawunje kum noba bendikhathazekile kuye kwathi ukucima ngoba uGudla Batshakazi nomntwana omgquba nawo wonke umuntu ebephaya babonakalisile ulonwabo lalamini. Sihlala sithetha ke mhlobo wenene into yokuba siyayicela inkxaso ngakumbi kweli phondo lase-Eastern Cape. Now iimeko ezifana nale kaFish ziimeko zokuba njengoba iqhubeka ephondweni masibe nebhongo ngezinto zethu. Naba wena abamgxekayo uFish kakade abantu asoze bangathethi, kodwa yona inyaniso iyohlala ihleli into yokuba lo mfo ekuthiwa nguFish wenze umsebenzi omhle kakhulu. Asizukuphela amandla ke mhlobo wenene ekusolokweni siyikhumbuza intoba khawusincedise kwiindawo ezithile nakwizinto ezithile, nathi siqaqambise izinto zethu ezi icala lakwaXhosa. Imbangi yoba ube khona wena mhlobo wenene phakathi kwethu kukuba uziqaqambise ekuzezethu, ukusebenzisane nathi. Asikayeki kusoloko sitshilo sisithi khawuzame into yokuba nalapha kwimvumi uqhubeke uyinikeze support kwimvumi zethu, noba loluphi uhlobo lemvumi. Akho mvumi ndizawuzikhetha abantu base-Eastern Cape, igospel, umaskandi, yonke nje intlobo ekumele intoba inikezwe isupport ngomhlobo wenene. Kodwa wenzile mhlobo wenene, siyabulela, sithi halala mhlobo wenene into yokuba ninikeze lithuba unja noFish intoba sibabone besesikhululweni. Enkosi kakhulu. Enkosi mntwana omgquba, siyabulela nto zakuthi, ze nihlale ninjalo. Siyabulela futhi nakubantu
abanikeza support kufish nonja beyibonakalisa kangangoko. Enkosi kakhulu nakubantu basemqanduli. Ndiyabulela.